KNR TV sinnerlugu sinerissami isiginnaartut tamaasa tikilluaqquagut. Kulturikkut illorsuup Katuap pisortatigoortumik atoqqaartinneqarnissaa. Katuaq ukiut 25 matuma siorna, tassa februaarip ulluisa 15-ianni ima ammaanersiorneqarpoq. Taamanerniilli kulturikkut pikialaarfittut manna atorneqarluartarpoq soorlu saqqummersitsinerni. Nipilersornerni, nerersuaqatigiinnerni, arpatsitsinerni ilaalu ilanngullugit. Ukiuni 25-ni pisarsimasut minutsinut 25-nut sivikillillugu aallakaatinnissaanut isiginnaarluarisi. Nuna asiilasoq tassaavoq pisortatigoortumik Katuap ammarneqarnerani erinarsorneqartuni siulleq. Taamanerniilli tassa ukiuni 25-ni erinarsoqatigiit nipilersortartullu amerlasoorpassuit maani inunnik nuannisartitsisaqaat. Katuallu ammarneqarneranut uteqqeriarta. Taamani februaarip ulluisa 15-ianni 1997-imi Katuap pisortatigoortumik ammarneqarnerani oqalugiartut ikinngillat. Puigornagillu titartaasartut Schmidt, Hammer og Lassen kiisalu Atkon Grønland. Sananeqartoq manna suleqatigiilluarnikkut kinguneqarluartumik piareerpoq. Taakkununngalu ilaavoq Nuummi borgmesteriusimasoq Agnete Davidsen. Ataqqinartoq Naalakkersuisut siulittaasuat, ataqqinartut Naalakkersuisunut ilaasortat, ataqqinartut kommunalbestyrelsimut ilaasortat, ataqqinartut qaaqqusat arnat angutillu. Nuannaarutigeqaara Nuup Kommunia sinnerlugu kulturikkut illorsuup Katuap atoqqaartinneqarnerani tikilluaqqusinnaagassi. Avannaamioqatigiit kulturikkut maani illorsuartaarnissaannut ukiut 16-it matuma siorna isummiunneqaqqaarsimavoq. 1991-imi aningaasaleeqatigiinnissamut isumaqatigiissut Namminersornerullutik Oqartussanit, Nuup Kommunianit kiisalu Nunat Avannaamioqatigiit Siunnersuisoqatigiivinnit atsiorneqarpoq. Ullumilu maanga katersuuppugut illorsuup atoqqaartinneqarnera nalliuttorsiutigissallugu. Taamaattumik pissutissaqarsoraanga oqassallunga ullumi ulloq Nuup oqaluttuarisaaneranut annertuumik pingaaruteqartuusoq. Illorsuup matuma atulernera Nuummiinnaanngitsoq nunarpulli tamaat eqqarsaatigalugu pingaaruteqarluinnalertussaavoq. Katuap suliffeqarfittut pigilerneratigut kalaallit uagut kulturitta avammut nittarsaannissaannut periarfissaqalissaagut. Pingaartumik nunanut avannarlernut taamatullu nunanut akitsinniittunut. Aammali uagut periarfissaqalissaagut nunani allani kulturikkut ingerlatanik soorlu nipilersornermik, tusarnaartitsinernik eqqumiitsuliornikkullu takusaqartalissalluta. Qularutigineqassanngilaq Katuap kulturikkut inuusutsigut annertuumik nukittorsaataajumaartoq. Eqqumiitsuliortartatsinnullu piginnaasaminnik aallussinissaanut pitsaasumik periarfissiiumaartoq. Katuap ammaanersiorneqarnerani Naalakkersuisut siulittaasuat Lars Emil Johansen ima oqalugiarpoq. Asasakka kalaaleqatikka. Tamassi qamanngavik nunatsinni piorsarsimassutsikkut illorsuartaarsuup Katuap atoqqaartinnerani pilluaritsi. Aammattaaq periarfissaq manna iluatsillugu tikilluaqqujumaakka tikeraagut tamaasa minnerunngitsumik naggueqatigut Amerikap nunatarsuanit aggersut, Amerikap avannarliup nunatarsuanit aggersut Ruslandimeersullu aammalu ikinngutigut nunanit avannarlerneersut. On behalf of the people of Greenland, I want to welcome all our guests, especially our fellow Inuit from the North American continent and from Russia, and our friends from the Nordic countries. Ima ammaanersiornissaq ulloq sioqqullugu Katuamiit oqaluttuarisaanermik siullerpaamik toqqaannartumik aallakaatitsisoqarpoq. Atagulu aallakaatitsineq siulleq takulaariartigu. Kulturikkut illorsuassarput aqagu atoqqaartinneqalermat ulapputtut alakkassagut suleqaterput toqqaannartumik ilanngutassiissaaq John Lynge takanna. Ja, qujanaq. Tassa massakkut Inkap oqareerneratut siullermeerluta Katuaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsivugut takulaariarlara. Aap, ajunngilaq, takuat iluatsitsivugut. Neriunarpormi aamma suliat taama annertutigisut iluatsinnissaat. Qanormitaava aaqqissuussinerit assigiinngitsut ippat, Juaaka Lyberth, qanoq ingerlavisi? Tassa pilersaarusiuk naapertorlugu ingerlavugut. Naak nalunaaqutaq akunneri eqqarsaatigalugit kinguaattuulaaraluarluta tikittussat ulloqeqqanut aatsaat ualerluinnartut tikimmata. Taamaattumik sungiusartut kingulliit massakkut sungiusarput, kisianni pilersaarusiat tamarmik ingerlapput, ajunngitsumik assut isumalluarnerput. Toqqaannartumik aallakaatitsisuniit illorsuup titartarneqarneranut saasaagut. Kulturikkut illorsuaq nutaarsuaq 90 millioner koruuninik naleqarpoq, 1994-imilu sanallugu aallartinneqarami februaarip ulluisa 15-ianni inuiaqatigiinnut isaasalerlugu tunniunneqarluni. Katuap illorsua ima titartarneqarnikuuvoq, titartarneqarnerani nunatta pinngortitaanut isumassarsiorfigineqarluni ilusilersorneqarpoq. Tassanilu illussanik titartaasartunit Schmidt Hammer Olesen Aarhusimeersut titartaasuullutik. Katuaq eqqumiitsulianik saqqummersitsivittut atorneqarluartarpoq. Uani Katuap atuutilerneraniit ukioq ataasinngortorsiorneraniit tigulaagaq takulaariartigu. Maannalu Inatsisartut siulittaasuata Anders Andreassenip assilissamik ulersinnginnermini oqaaseqarnera ilanngutassiiffigissavarput. Aasamullu Katuami saqqummersitsisussaq Aka Høegh ilaatigut imatut ilisaritippaa. Nuannaarutigaara ullumi Katuap inuuissiornerani illumi maani siunissami piuartarumaartoq siullermeersumik atussagatsigu, tassalu aasamut saqqummersitsinissarsuup ilisarnaataata uleerneqarnissaa. Siorna aasaq naallugu Hans Lyngep eqqumiitsuliai saqqummersinneqarsimapput. Atuakkiortup Katuallu Bodil K. Lundip atuakkiaa oqaatsit pingasut atorlugit Allagaq saqqummersissimavaat. Kiisalu ilisarnaatissatut sanaat postkortillu aamma suliarineqartarput. Aamma ukioq manna taamaaliortoqassaaq. Aka Høeghimik atuakkiaq Aqqalu Lyngep atuakkiaraa. Aka Høeghillu eqqumiitsuliai juunip tallimaaninngaanniit aggustip 31-annut illumi maani tamani saqqummersinneqassapput. Aka Høegh kigartuilluni titartaasartuuvoq, qalipaasuuvoq, ujaqqat savimernilluunniit atorlugit assiliiluartarluni kulturitsinnillu ilami oqarsinnaavugut nunatsinnik avammut takussutissartut pingaarnerpaat ilagaat. Tassa tikilluaqqussaqattaartuupput. Katuaq 1997-imi ammarpoq. Taamaakkaluartoq 1996-imiit 1999-imut Jan Kløvstad pisortaavoq. Jessen aajuna Uusaamiani Kavaalik. Aap. Jan Kløvstadiuvoq aatsaannguaq eqqaani. Kløvstad. 1999-imiillu 2007-imut Juaaka Lyberth pisortaalluni. Katuaq ukiuni qulinngortorsiorneqarmat Juaaka Lyberth KNR TV-mut Katuaq pillugu ima oqaaseqarpoq. Takorloorneqarsimasut aammalu kissaatigineqarsimasut 1997 sioqqullugu taakkua naalakkersuinermi ingerlataqartuninngaanniit pilersaarusiaapput aammalu kissaatigineqarsimasut takorluukkallu Katuap illorsuup qanoq atorneqarnissaa imaluunniit illorsuarmi angerlarsimaffeqartussat takorloorneqarsimasut tassaasimagaluarput, soorlu eqqumiitsuliortunngorniat atuarfiat maanga nuussisoq. Aamma isumaqatigiissutaasimavoq Nuummi nipilersortartut, illoqarfiup nipilersortartut maani angerlarsimaffeqassasut. Aamma nunani avannarlerni kulturikkut attaveqaat Napa aamma maani angerlarsimaffeqassasut. Taavalu Katuaq maani aamma angerlarsimaffeqassalluni soorunami. Una paatsoorneqartarmat oqaatigissavara Katuaq pilersinneqartussatut isumaqatigiissutigivigineqarmat atsioqatigiilluni. Taamanikkut pilersaarutaasimanngilaq silamiut isiginnaartitsisartut maani angerlarsimaffeqarnissaat. Taanna kissaatitut oqaatigineqartarsimavoq, aamma takorluukkatut oqaatigineqartarsimavoq. Kisianni naalakkersuinikkut suliaqartut akornanni isumaqatigiissut misissoraanni taakkua iserternissaat maanga pilersaarutsinngorsimanngisaannarpoq eqqartorneqartarsimagaluarluni. Eqqumiitsuliortunngorniat atuarfeqarnissaa maani pilersaarutaasimagaluarpoq kisianni illorsuaq suliluunniit inerneqanngitsoq sipaarfigineqarsimavoq sananeqarnera annertoorujussuarmik. Taamaasilluni eqqumiitsuliortunngorniat atuarfiata maanga nuutsinnissaa pisinnaajunnaarsimalluni pissutigalugu init iserterfissaa eqqumiitsuliortunngorniartut pisariaqartitaanni tulluutinngimmata. Aammalu inatsisitigut piumasaqaataasut naammassineqarsinnaasimanngimmata. Sipaarniarnerit taamanikkut sananeqarmat illorsuaq pissutigalugu. Aamma taakkua naalakkersuinikkut isummernermut tunngaveqarput. Tassa piviusunngortut tassa taakkuupput aammalu tamanna tupinnarpallaanngilaq ilisimaneqanngimmat Katuaq qanoq ineriartussanersoq. Katuaq sukkasoorujussuarmik ineriartupiloorsimavoq pisartorpassuaqarluni, tamatuma nassatarisaani aamma sulisorpassuaqalerluni init tamaasa atorsimavagut, atortariaqalersimavagut. Tamannalu isumaqarpunga inuiaqatigiinnut iluarnerusoq imaluunniit aningaasanik atorluaanerusoq illorsuaq 90 million, 100 million tungaanut akilik eqqarsaatigigutsigu inupparujussuarnik ataatsikkut atorneqartarluni. Atuarfinngorsimagaluaruni taava atuartuinnarni immaqa atorneqassagaluarpat ilarparujussui. Imaappoq atuarfinngorsimagaluarpat taava aktivitetigut ikinnerussagaluarput. Isiginnaartitsisartut maani ineqalersimagaluarpata isiginnaagassiap piareersarnerani piffissap ilarujorujussuani ini ilaa aamma atoqqasassagaluarpoq. Massakkut atorneqarnera ukiup ingerlaneraninngaanniit ineriartortissimasarpoq qiviarutsigu. Ini tamarluinnangajammik ullut tamaasa atorneqartarpoq innuttaasunik aammalu eqqumiitsuliortunik. Julia Paas 2007-miit 2018-imut Katuami pisortaavoq. Juliallu pisortaanerani Namminersorlutik Oqartussaaneq eqqunneqarpoq. Tamannalu Katuami nalliuttorsiutigineqarpoq. Kingulliullunilu oqaaseqartuussaaq ataqqinartorsuaq dronningi. Og nu er det mig en stor ære at præsentere Hendes Majestæt, Dronningen af Danmark. And now it's with great honor that I introduce Her Majesty, the Queen of Denmark. Hver gang vi planlægger et besøg i Grønland, glæder jeg mig. Jeg glæder mig til gensynet med den storslåede og uendelige natur, til farverne, lyset og på denne årstid blomsterne, som er på vej. Alt det, som i et halvt år har været nedfrosset og begravet i sne, løses op, og naturen viser sig i al sin mangfoldighed. Vandet strømmer atter frit, og menneskene glæder sig og liver op med sommerens varme. Nu står solen højest på himlen. Ja, i store dele af landet går den slet ikke ned. Det er Grønlands nationaldag. I dag, den 21. juni 2009, er loven om Grønlands selvstyre trådt i kraft. Loven er udtryk for, at der nu er skabt et helt nyt grundlag for relationerne mellem Grønland og Danmark. Loven bygger på en erkendelse af, at det grønlandske folk er et folk i folkerettens forstand med ret til selvbestemmelse. Med loven er det ønsket at sikre den størst mulige grad af ligeværdighed mellem Grønland og Danmark, og at øge det grønlandske folks selvbestemmelse i videst mulig omfang inden for rammerne af rigsfællesskabet. Loven om Grønlands selvstyre er en naturlig fortsættelse og udbygning af den grundlæggende idé bag hjemmestyreloven, hvorefter beslutninger om udviklingen af det grønlandske samfund træffes af det grønlandske folk. Ukiuni 25-ni Katuaq atorneqarluartaqaaq. Nersornaatitsisussaq. ilitsersuilluarnini filmiliullaqqinninnilu pillugit akissarsinneqarsimasoq isiginnaartitsissutinik. Nersornaasiinernut, toqqaannartumik TV-kkut aallakaatitsinernut. Kulturi tassa maluginiartarpara ila piujuartikkusutagut, erligisagut ingerlanniartarpagut. Naalakkersuisunngortitsinernut. Nunanut allanut silallu pissusaat allanngoriartorneranut naalakkersuisoq Pele Broberg, Naleraq. Saqqummersitsinernut. Eqqumiitsuliornermik piorsarsimassutsikkullu suliniutilinnut. Minnerunngitsumillu inunnit nuannaarutaasarisunit tassa tusarnaartitsinernut. Una nalugunanngilaq seerinarsoqataasussaavoq piareeqqassuusi. Fjernsynikkoortussaavoq nipitoorama erinarsussuusi aamma takuuk. Yeah! Marti takanna. Nuannersumik ikinngutigiinnerput uigornagu. Maannami allalerpugut. Takoqqilertussanata. Ajunngitsumik kissaallusi takoqqinnissatsinnut. Kiisami ila takoqqissattuta maani. Kiisami ila takoqqissattuta maani. Misigisavut taakkuulluta puigussanngilakka. Qanortoq uteqqilaarlugit. Misigeqqilaarlugit. Ajunngitsumik kissaallusi takoqqinnissatsinnut. Kiisami. Nipitunarmik! Nipitunarmik! Kiisami! Marti! Ajunngitsumik kissaallusi takoqqinnissatsinnut. Kiisami ila takoqqissattuta maani. Kiisami ila takoqqissattuta maani. Kiisami. Tamattalu, ajunngilaq. Kiisami ila takoqqissalluta. 2018-imiit maannamut Arnakkuluk Joop Kleist Katuami pisortaavoq. Sapaassuarmilu pilluangaaritsi tamassi. Ulloq qilanaarisimasarput kiisami nallerpoq. Igalaani ullorissat ikititerput maanilu ataatsimoorpugut.